Zoo siab tau los ntsib nej ib zaug dua. Leej twg los pom kuv zaj video ntawm no txhob ua siab deb, noog kom no hauv paus nti kom ho ntsib nej thiaj paub hais tias kuv hais dab tsi na. Kuv yuav hais qhov hais tias xws li hais tias cov tub ntxhais hluas los yog niam tsev txiv tsev, leej twg xav ua lag luam, kuv Kiab Vaj ntawm no yuav qhia txog lub hais tias koom ti dab tsi. Peb lub koom ti ntawm no yog ib lub koom ti Hmoob hais tias koom ti Doo I sab kuab Hmoob na. Koom ti Doo I sab kuab Hmoob ntawm no yog ib lub koom ti xws li hais tias muag sab kuab Hmoob. Yog hais tias peb lub koom ti ntawm no xws li hais tias leej twg laug rub tshuaj los muag, ces thaum hais tias koj nyob txog hais tias 150 los koj yeej muaj nyiaj thwm tag nrho lawm na, 50 pob los yog 100 pob, koj yeej muaj nyiaj thwm tag nrho lawm. Yog hais tias leej twg ho xav ua thiab xav koom tes nrog kuv, kuv tseem txais tib neeg los nrog kuv muag tub ntxhais hluas, xav muag khoom online, koj muag tau ntau ntau lub xyoo, koj muag tau ntau ntau lub koom ti, tab sis tsis muaj nyiaj thwm li, tsis muaj tus coj, tsis muaj tus qhia, tsis muaj pab pawg, txhob ua siab deb, kuv Kiab Vaj ntawm no yuav qhia txog kuv lub koom ti ntawm no rau peb txhua leej txhua tus nrhiav kev vam meej. Yog koj yuav hloov pauv koj tus kheej hnub no mus tseem tsis tau lig rau koj na. Vim hais tias peb lub koom ti ntawm no yog ib lub koom ti uas zoo tshaj plaws thiab lub koom ti ntawm no yog ib lub koom ti hais tias Doo I lawm na yom. Vim hais tias cov kuab tshuaj ntawm no no ces nws yog ib co kuab tshuaj xws li tias kho tau koj tus mob, xws li tias koj tus mob ntawd nws yuav mob nruab nrog cev, koj mob sab hauv ncus sab nraud los zoo. Vim yog li cas thiaj hais tias mob sab hauv ncus sab nraud? Xws li tias koj mob koj lub nrog ntev, koj mob koj lub nrog cev na, nws twb tawm tuaj tshwm saum koj cev nqaij lawm na yom. Peb txhob ua siab deb, tus tshuaj sab kuab ntawm no yuav pab rau koj xws li hais tias ntau ntau qhov ntawm hais tias koj tus kheej los yog koj lub neej muaj ntau yam mob, koj tus mob ntawd nws nrog nraim koj txhua lub niaj txhua lub xyoo ua rau koj pw los tsis tsaug zog, koj mus ua liaj teb los mus tsis taus, koj xav mus kav kiab khw los mus tsis taus, koj muaj phooj muaj ywg los koj xav haus ib pas dej ib pas cawv nrog lawv los vim hais tias koj muaj tus mob koj haus tsis tau, txawm koj tus mob puas tuaj. Txhob poob siab, kuv Kiab Vaj ntawm no nws muaj tus tshuaj yuav kho tau rau koj. Yog tias leej twg xav ua lag luam los kuv txais tib neeg los nrog kuv muag thiab na. Nyob zoo os, es ua tsaug ntau na. Yog leej twg xav ua lag luam ces hu rau kuv Kiab Vaj nyob Pos Thab Los Kais na. Zoo siab tau ntsib nej ib pliag no.